Оьрсийчоьнан тӀеман министралло кӀиранде чекхдолуш хаам бира, Шемахь Исламан пачхьалкх тобанца тӀом беш вийна шайн инарла-лейтенант Асапов Валерий аьлла. ТАСС агенталло дийцарехь, инарла Асапов хилла Дейр-эз-Зор схьаяккха гӀерташ Шеман пачхьалкхан ницкъийн хьехамча. Иза вийна цӀеххьана уллехь иккхинчу минан гергаш кхетта. Оццул лакхара чинехь волу стаг вийна вацара Оьрсийчоьнан эскарехь шолгӀа тӀом дӀабирзина аьлла дӀакхайкхийначул тӀаьхьа. Хиллачо дагабохкуьйту Оьрсийчоьнан керлачу исторехь Къилбаседа Кавказехь байина инарлаш. Церан цӀе йоцу кхоччуш ца хила а тарло, амма 1992-чу шарахь уггаре а кхераме а, цӀий Ӏенош йолу меттиг хилла дӀахӀоьттинчу цигахь 2009-чу шаре кхаччалц лаьрча вийра я тӀеман хьолашкахь Ӏаткъам бина велира тӀеман министраллан, чоьхьарчу гӀуллакхийн министраллан, ФСБ-н ницкъашкахь гӀуллакх деш хилла 18 инарла. Кхелхинчу хенахь царах 13 стаг вара инарла-майор, виъ вара инарла-лейтенантан чинехь, ткъа цхьаъ вара адмирал. Царах 15 стаг вийра тӀемашкахь. Кхоъ велла тӀом боьдучу заманчохь могушалла талхар бахьана долуш. Иштта Оьрсийчоьнан чоьхьарчу гӀуллакхийн чоьхьарчу эскарера бархӀ инарла вийна Къилбаседа Кавказехь. Оьрсийчоьнан тӀеман министраллан могӀаршкара вийна ворхӀ инарла. Оьрсийчоьнан уггаре а дукха инарлаш байина Нохчийчохь — 14. Хьалхара тӀом боьдуш вийра ши инарла. Ткъа Нохчийчохь шолгӀа тӀом боьдуш цигахь байинчу инарлийн терахь дара пхоьазза алсам. Шина тӀаман юкъахь Къилбаседа Кавказехь вийра ши инарла. Ткъа Нохчийчохь боьдуш тӀом болуш, тӀелетарш дина Дагестанехь вийра кхо инарла. 1993-чу шеран марсхьокху беттан хьалхарчу дийнахь муьлш ву ца хуучу наха Оьрсийчоьнан эскаран тӀеман ковран кӀело йира Къилбаседа ХӀирийчуьрчу Тарское олучу эвлан гергахь. Цара герзаш диттина байинчу эскархошна юкъахь вара Буру-гӀаларчу гарнизонан хьаькам, 42-чу эскаран корпусан командир инарла-майор Корецкий Анатолий. Нохчийчохь тӀом боьдуш байинчу инарлийн чот схьайиллира 1995-чу шарахь дечкен беттан 7-чу дийнахь Соьлжа-ГӀалана штурм еш нохчийн тӀемалоша вийначу милицин инарла-майоро Воробьев Виктора. Оцу хенахь иза вара Оьрсийчоьнан чоьхьарчу гӀуллакхийн министраллан юкъараллин кхерамзалларечу коьртачу урхаллин хьаькам. 1996-чу шарахь товбеца беттан 11-чу дийнахь Нохчийчохь Гихтахь тӀом беш вийра Оьрсийчоьнан чоьхьарчу гӀуллакхийн чоьхьарчу эскаран инарла-майор Скрипник Николай. Цунна елира Оьрсийчоьнан турпалхочун цӀе. Оьрсийчоьнан тӀеман министраллан инарла-майор Прокопенко Виктор вийра муьлш бу ца хуучу наха 1998-чу шарахь оханан беттан 16-чу дийнахь. Цунна кӀело йинера Моздокера Буру-гӀала боьдучу новкъахь. Инарла вара Оьрсийчоьнан коьртачу штабан коьрта урхаллин хьаькаман когаметта. Милицин инарла-майор Шпигун Геннадий лачкъийра Нохчийчохь Соьлжа-ГӀаларчу аэропортехь 1999-чу шарахь стигалкъекъа беттан 5-чу дийнахь. Иза вара Оьрсийчоьнан чоьхьарчу гӀуллакхийн министраллин Нохчийчохь волу векал. 2000-чу шарахь цуьнан каш карийра лаьмнашкахь. 1999-чу шарахь Нохчийчохь шолгӀа тӀом болалуш, Нохчийчохь долчу эскарийн дакъойн хьаькам вара чоьхьарчу сервисан инарла-майор Коровинский Станислав. Оцу шарахь гӀуран беттан 29-чу дийнахь иза велира Соьлжа-ГӀалахь шен штабехь дог лаза а даьлла. Цул тӀаьхьа кхо кӀира далале, 2000-чу шеран 18-чу дийнахь, Соьлжа-ГӀалана штурм еш вийра «Север» олучу эскаран дакъойн буьйранчара когаметта инарла-майор Малафеев Михаил. Оцу шарахь Веданахь дог вон хилла велира хӀордан гӀаш салтийн Нохчийчохь тӀемехь долчу дакъойн буьйранча инарла-майор Отраковский Александр. Иза хилира зазадоккху беттан 6-чу дийнахь инарла Веданахь боьдучу тӀеман тасадаларна куьйгалла деш волуш. 2001-чу шарахь стигалкъекъа беттан 31-чу дийнахь Нохчийчуьрчу Ханкалахь шен кабинет чохь велира адмирал Угрюмов Герман. ФСБ директоран когаметта даржехь а волуш, иза куьйгалла деш вара регионан контртерроран операцийн штабан. Инарла-майор Поздняков Анатолий, оцу чинехь волу Варфоломеев Павел вийра Ханкалан уллехь нохчийн тӀемалоша Беркина чу даийтича. Иза хилира 2001-чу шарахь гезгмашин беттан 29-чу дийнахь. И шиъ вара Оьрсийчоьнан инарла штабан лакхара даржашкахь. Хьалха-Мартан кӀоштарчу бахархоша шен къизаллица вуно вон вуьйцуш вара инарла Гаджиев Гейдар. Иза вийра 18 шо долчу меттигерчу яхархочо Газуева Айзана. Цо улле а яхана, эккхийтинера шен дегӀаца йолу бомба. Иза хилира 2001-чу шарахь лахьан беттан 29-чу дийнахь. Кхин ши де даьлча велира Гаджиев. 2002-чу шарахь Шелковской кӀоштахь Беркина чу даийтира нохчийн тӀемалоша. Цу чохь хиллера Оьрсийчоьнан МВД-н чоьхьарчу эскаран ши инарла-лейтенант Рудченко Михаил а, Гаритов Николай а. Хьалхара вара Оьрсийчоьнан чоьхьарчу гӀуллакхийн министраллан Къилба федералан гонехь йолчу коьртачу урхаллан хьаькам. ШолгӀа вара Оьрсийчоьнан чоьхьарчу гӀуллакхийн министраллан чоьхьарчу эскаран коьртачу буьйранчан хьалхара когаметта. 2002-чу шарахь лахьан беттан 15-чу дийнахь нохчийн тӀемалоша Соьлжа-ГӀалахь кӀело а йина байинчу эскархошна юкъахь нисвеллера федералан лерринчу сервисехь гӀуллакх деш волу инарла-лейтенант Шифлин Игорь. Нохчийчохь тӀом боьдуш болуш кхин а кхо инарла вийра Дагестанехь. Цу республикан чоьхьарчу гӀуллакхийн министр инарла-майор Омаров Мухьаммад вийра 2005-чу шарахь маса топ йиттина. 2008-чу шарахь ХӀинжа-ГӀалахь вийра Оьрсийчоьнан чоьхьарчу эскаран инарла-майор Липинский Валерий. 2009-чу шарахь аьхка ХӀинжа-ГӀалахь снайперо вийра рогӀера Дагестанан чоьхьарчу гӀуллакхийн министр инарла-лейтенант Магомедтагиров Адильгерей. Инарлан Скрипникан санна, Оьрсийчоьнан турпалхочун цӀе тиллира инарлашна Малафеевна а, Отраковскийна а, Угрюмовна а, Гаджиевна а, Шифлинна а, Омаровна а, Магомедтагировна а.